كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. ТӀаккха хӀара 40-гӀа хьадис ду вай, берийн ахькамаш, гӀиллакхаш дуьйцуш долу. ХӀара тӀаьххьара хьадис ду вай дуьйцуш долу. ТӀаккха Ӏабдуллах бин Ӏумарс баха, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ухьуд гӀазоте воьдуш волуш, цига ваха ша гӀоьртира, тӀаккха шен цу хенахь 11 шо дара. Элчано пурба ца делира шена цига ван. Цул тӀаьхьа Хандакъ гӀазотехь, эцу дийнахь 15 шо дара шена гӀазотехь дакъа лаца пурба делира. Иштта НафиӀу боху, ша Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиз волча тӀевахара, цу хенахь и халиф вара, и хьадис дийцира ша. Цо элира: «إن هذا لحد بين الصغير والكبير». ХӀара хьадд, хӀара дазо ду воккхачунна, жимачунна юккъахь. «فكتب إلى عماله أن يفرضوا لمن كان ابن 15 سنة». ТӀаккха цо язйира Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиза шен тӀехӀиттийна болчаьрга, 15 шо кхаьччунна, цунна бусулбанех байтул-мал тӀера цунна даьхни ло аьлла. «ومن كان دون ذلك فاجعلوه في العيال». Амма 15 шо кхачанза верг, иза доьзалца цхьаьна ло цунна даьхни, отдельно а ца луш, доьзалца лара иза аьлла. ХӀокху хьадисо тӀе нисдо вай жимачунна а, воккхачунна а юккъахь цхьа хан хилар, цхьа хан хилар къастош, жиманиг, воккханиг къастош хан хилар, билгал. ТӀаккха оьрсийн маттахь аьлча совершеннолетие, гӀайра меттахӀоттар. ТӀаккха Ӏелам наха хьахийна Ӏаламаташ. ГӀайра меттахӀоттина маца лору кӀант а, йоӀ а. ТӀаккха маца долало иза аьлла. Цхьацца Ӏаламаташ, признакаш ю цу хӀуманна. ТӀаккха дуьххьара йолу Ӏаламат иза вай тахана хьахийнарг ю, хӀокху хьадисехь еанарг ю, 15 шо кхачар. 15 шо кхаьчча иза лоруш ву совершеннолетний. Тирмизис баха, эццахь тӀехь Ӏамал ю Ӏелам нехан. Иштта аьлла 15 шо кхаьчча совершеннолетний лоруш ву, лоруш ю, аьлла Суфьяну Саврис, Ӏабдуллах бин Мубарак, ШафиӀис, имам Ахьмадс, Исхьакъ бин Рахавайс. Цара 15 шо кхаьччул тӀаьхьа санна, уже баккхий къонахий болчу нехан хьукм ду боху цу кӀентан, кӀант делахь, йоӀ ялахь. Нагахь санна 15 шо кхачале хьалха цунна лийчар тӀедоьзнехь, тӀаккха а хьукм хир ду цунна совершеннолетний кхаьчча санна. ТӀаккха НуӀманса 17 шо кхаьчча аьлла, йоӀ 17 шо кхаьчча хир ю аьлла совершеннолетний. Цу хьокъехь боху Ибн Мунзирса, сецдерг 15 шо кхаьчча хилар ду. ТӀаккха и дош, 18 шо, 17 шо, цхьаммо аьлла дац баха, НуӀман волчу. Цунна ша аьлла долчохь далил дац цунна аьлла. Первый признак иза 15 шо кхачар ду. ШолгӀа йолу признак иза ал-ихтилам, лийчар тӀедожар ду. Лийчар тӀедожар ду, Элчано ма-аллара: «غسل يوم الجمعة واجب على كل محتلم». ПӀераскан дийнахь лийчар тӀехь ду хӀора а мухьталим, мухьталим мила ву, лийчар тӀедужуш верг ву, хӀоранна. ТӀаккха цундела мани араяларца, فأول خروج المني من قبله هو الماء الدافق الذي يخلق منه الولد. ТӀаккха Ибн Къудамас боху, мани араяьлча, иза бер кхоллуш долу хи ду иза, стеган делахь, я зудчун делахь а, сема волуш ара йолийла цунна мани, я визина волуш йолийла иза, я зудчуьнца юкъаметтиг лелош, я лийчар гӀан гина тӀедоьжна. Муьлхха а цунна и мани араяьлчи, тӀаккха حصل به البلوغ, тӀаккха гӀайра меттахӀотта лоруш ву иза, совершеннолетний лоруш ву иза. لا نعلم في ذلك اختلافا. Цу хьокъехь вайна цхьа разногласие ца хаьа баха. Цундела 15 шо кхачале цхьацца хенахь лийчар тӀедужуш хуьлу, 12 шо кхаьччи а хуьлу, 13 шо кхаьччи а хуьлу, кӀантана санна, йоӀана а хуьлу. И лийчар тӀедужуш, тӀедоьжчи, мани церан яьлчи, уьш уже совершеннолетний лоруш бу. МугӀират ибн Мукъсимо баха: «احتلمت وأنا ابن 12 سنة». Шен 12 шо долуш лийчар тӀедуьйжира шена аьлла. Цундела 15 шо кхачале нагахь санна мани йолуш валахьа, стаг, зуда, царна лийчар тӀедогӀу, царна уьш а гӀайра меттахӀоьттина лоруш бу шариӀатехь. 15 шо кхаччалц царна и хилла дацахь, тӀаккха шераш царна дуссуш ду иза, 15 шо кхаьччул тӀаьхьа тӀаккха гӀайра меттахӀоьттина лоруш ву. Иштта бехке метте йолче чо балар. Иза гӀайра метта хиларх лоруш ду. ТӀаккха и чо балар, масалан, чӀогӀа шога болуш болу чо бу иза, бочун баккхийчу наха, стегаршна, зударшна хуьлуш болу. Иштта и чо баьлчи, бах Ибн Къудамас, иза лоруш ду, хӀун, гӀайра меттахӀоьттина лоруш ву. ӀатӀийятул Къуразис бах. Ша Бану Къурайзаш хьараьччу хенахь, царна хьукм динчу хенахьа, иштта бехке метте чо баьлларг вуьйш вара, ца баьлларг Ӏадвуьтуш вара. فكنت فيمن لم ينبت. Ша бехке метте чо баьлла вацара ша цу хенахь. Ша فخلي سبيلي, шен некъ Ӏадбитира, ша маьрша витира цара. Цул тӀаьхьа бусулба дин тӀеийцира цо. Так, Тирмизис бо, эс тӀехьа, эс хьадис Ӏамал яр ду цхьаболу Ӏелимнан гергахь. Нагахь санна, цунна мани яларца я шарца цунна и девзаш дацахьа, совершеннолетний кхаьчча иза ца кхаьчча да, цунна бехке метте чо баларца хьукм деш ду цунна, совершеннолетний ву иза аьлла. Ӏусман бин Ӏаффан, радияллаху Ӏанху, и волчу схьавалийра цхьа жима кӀант, хӀума лачкъийнера цо. Цо элира, хьовса цунна, чо баьлла цунна, ца баьлла аьлла. Уьш хьаьвсичи, яьлла яцара цунна цига мас бехке метте. ТӀаккха куьг ца хадийра цара. ХӀунда аьлча гӀайра меттахӀоьттина вацара иза. Иза Ӏаламат ша ю, признак ша ю, стага, кӀант, йоӀ совершеннолетие кхачар хиларх. ТӀаккха къаьстина зударшца дерг, зударшца къаьстина хӀуманаш ду и совершеннолетний определить деш признакаш. Иза хьайд ду, зудчун хьайд дар. Хьайд деъчи иза совершеннолетний лоруш ю. ТӀаккха уггар кӀезиг ханна маца догӀуш ду аьлчи, хьайд, Ибн Къудамас бо: وأقل سن تحيض فيه المرأة 9 سنين. Уггар хьалхе зудчун догӀуш долу хьайда иза 9 шо кхаьчча ду. То есть 9 шо кхаьччи зудаберан хьайда хила йиш ю. То есть массарна хуьлу бохург дац иза, хила йиш йолуш хӀума ду иза. Возможно ду иза. Хила а хилла иза. Цундела нагахь санна 9 шо кхаьччул тӀаьхьа хьайд деанехьа, иза уже совершеннолетний лоруш ю. ШафиӀис бах, шена бабушка гира 21 шо кхаьччул. То есть шен уже шен бери бер долуш, 21 шо кхаьчча гина цунна. ШафиӀис бах, шена гина уже джадда. Джадда боху бабушка ю-кх иза, то есть шен бери бер дерг ю-кх иза. 21 шо долуш. 10 шо кхаьчча кхо бер дина, цул тӀаьхьа кхунна йоӀ 10 шо кхаьччул тӀаьхьа тоже бер дина. Цундела дуьххьара йолу хан иза 9 шо кхачарца долалуш ду иза. 9 шо кхаьчча нагахь санна хьайд хилахьа, иза совершеннолетний ю бохург ду йоӀ. 15 шо кхаччалц ца хуьлуш хила йиш ю, 12 шо кхаьчча хила йиш ю, 13 шо кхаьчча хила йиш ю. Но самый кӀезиг йолу возраст иза 9 шо кхаьчча ду. 9 шо кхачале хьалха цӀий деачи, иза лоруш дац, иза совершеннолетний лоруш яц. Иштта зудчуьнца къаьстина хилар, къаьстина йолу признакаш, иза бер доьзалхочух хилар ду, зуда доьзалхочух хилар. Зуда доьзалхочух хилчи, иза признакаш ю, иза совершеннолетний кхаьчча хилар. Масалан, 10 шо кхаьчча, масалан, цхьамма зуда ялийна 10 шо кхаьччи, 11 шо кхаьчча доьзалхочух и хилахь. Иза совершеннолетний хилар билгало ю цунна. Ахьмад бин Хьанбалс боху: «قد تحمل المرأة قبل أن تحيض». Хьайд дале хьалха наггахь нислуш хӀума ду, душ хӀума ду, хьайд дале хьалха зуда доьзалхочух хуьлуш. ТӀаккха иштта Масаил Абу Дауд, имам Ахьмаде дина хаттарш ду уьш Абу Даудс. Цунна жоп лучу хенахь аьлла имам Ахьмадс: 10 шо кхаьччи доьзалхочух ву аьлла. Имам ШафиӀис аьлла: Йеменехь болу цхьаболу зударий, царна 9 шо кхаьччи я 10 шо кхаьччи доьзалхочух хуьлу уьш аьлла. Ткъа цундела цо билгалдоккху вайна, зудчуьнца къаьстина ши хӀума ду: хьайд хилар а, тӀаккха иштта доьзалхочух хилар. Ткъа кхидӀа долу хӀуманаш, уьш стегарий, зударий, уьш церан общий ду. Масалан, мани ялар а, тӀаккха бехке метте мас ялар а, чо балар а, тӀаккха 15-ра валар, 15 шо кхачар. Иштта хӀокху хьадисехь билгалдолу вайна, вай салафашна юкъахь хӀинца лелаш хилар ахча далар бохуш долу хӀума. 15-ра ваьллачунна байтул-мал, бусулбанех казна, цу тӀера ахча луш хилла. 15-ра ваьллачунна шена отдельно. 15-ра валанза волчунна, цунна как семья царна цхьаьна луш хилла и ахча. Цо билгалдоккху вайна, вай салафашна юкъахь дуккху, дуккху, дуккху хьалха лелаш хилла иза беран, масалан, тахана пособи, хӀара, важа бохуш, лелаш долу хӀуманаш, уьш вай динехь, ву даккха, Ӏумар заманахь лелаш хилла иза. Ӏумар, радияллаху Ӏанху, цхьа зуда бер доьлхуш, цунна бер доьлхуш, бер доьлхуш, Ӏумарна хезаш хилла иза. Масийттаза а цо иза беран, яа хӀума хӀунда ца ло, АллахӀ кхера бохуш аьлчи, цу зудчо аьлла, Ӏумаро хӀума яа доладелла долчу беран бай бусулбанех байтул-мал чуьра даьхни луш дац аьлла. Ӏумар чӀогӀа гӀайгӀане вахана цу хӀуманах. ЧӀогӀа гӀайгӀане вахана иза, цул тӀаьхьа ша Ӏуьйра ламаз дина, Ӏуьйра ламаз дечу хенахь ша доьшуш дерг, дукха воьлхуш, ша цо доьшург билгал ца долуш. Цул тӀаьхьа ша ламаз дина ваьлла салам делча, элира цо: «Ма дакъа заллук Ӏумаран, ма саний бер дийна ахь бусулбанех», аьлла, шегара бехк боккхуш ву иза. Цул тӀаьхьа омар дира Ӏумарс. ТӀаккха шайн берашна яа хӀума яа гӀерташ сиха ма ло аьлла. Баккъалла вай хӀора а дуьнен чу долуш долу берана бусулба динехь, да-нана бусулба а долуш, дуьнен чу долуш долу берана даьхних дакъа билгалдина аьлла. То есть уже бер дуьнен чу даларца бусулбанех байтул-мал чуьра даьхни луш хиллера эцу доьзалан. Тахана пособи бохуш долу хӀуманаш Ӏумар заманахь дуьйна бусулба динехь лелаш, и йолу система бусулба дино ма-баххара лелаш нахана юкъахь хилла. ХӀара бусулба дин кхоччуш дин ду хӀара. ХӀара хьадис тӀаьххьара хьадис ду. Ша долу ма эр дац, вай дукхах долу ахькамаш бераца доьзна долу цуьнан гӀиллакхаш дийцинчул тӀаьхьа шайхо, Ӏадил бин Ӏабдуллах алу Хьамдан тӀаьххьара далийна хӀара хьадис. ТӀаккха признакаш юьйцуш, совершеннолетний хиларан признакаш юьйцуш хӀара хьадис тӀаьххьара далийна. Иза хӀинца гӀайра метта хӀоьттина и бер кхидӀа девза дезаш долу ахькамаш уже баккхийчу нехан, уже баккхий зударий долу долу ахькамаш долун дела, хӀокху хьадисца кхачам беш дӀадерзийна цо иза. Ткъа цу тӀехь хӀара хьадис дӀадерза жайна чекхдели вай, Аллахьна хастам бу, ткъа жайнехь тӀаккха доьшуш, олуш, дош олуш нийса ца аьлларг, иза соьгара ду, сан кхачам ца хиларх ду, тӀаккха шайтӀанера а ду. ТӀаккха нийсаниг а, диканиг а, шадерг Аллахьера ду, харцдерг даьлла долу гӀалат вай иза мукъарло деш ду, ткъа цу тӀехь дӀадерзор ду вай, Аллахь Дала пайдехь дойла хӀара бусулба нахана массарна а, тӀаккха иштта къематдийнахь хӀара суна а, жайна яздина волчунна. والحمد لله رب العالمين.